Gorngv joux waac bun mbuo, mbuo ei jienv oc. Jiex daaih da'yietv norm se nduov, ih hnoi six hnaangx nduov zoux mv hingh. Ih hnoi mbuo zuqc nyanc six hnaangx mv baac ih hnoi zoux mv hingh, dieh norm, dieh norm mbuo nyanc oc. Bun mengh hiuv. Jiex mingh da'nyeic norm, ninh mbuo longc cing fin-saeng mbuo mbuox daaih ninh mbuo, haaix dauh haih mingh Việt Nam nziaauc hnangv ih hnoi mbuo mingh nor, doix jienv 4 hnyangx 3 hlaax, ninh mbuo maaih domh zuangx wuic yiem Janx-Việt Nam. Se gorngv haih mingh nziaauc nor, doix jienv norm hlaax mingh maah. Deix mbuo hiuv duqv gauh camv nor naaic naaic. Jiex mingh, aav dangh naaiv njiec ziux deix wuov, ziux norm fangx bun mbuo mangc taux wuov Talking Bible wuov, Ging-Sou haih doqc bun mbuo muangx. Ninh mbuo order nor, nyei hnoi gorngv nzunc ninh mbuo order nor gauh zanc. Mbuo ganh lengc jeiv longc nor jaaix nyei, maanc mv ndutv, 70 ndorn, 40 ndorn, 80 ndorn nor, jaaix haic. Haaix dauh haih longc nor, hnamv daaih dangh caangh laangh nor corc gorngv deix, mbuo haih longc mbu'ziex norm. Mv baac ih zanc yie gorngv naaiv gorqv-zeic oix longc oc. Tengx, da'yietv dauh tengx mbuo ganh, da'nyeic dauh se tengx mbuo nyei muoz-doic, tengx dauh ninh, tengx bun ninh hiuv Ging-Sou, bun ninh haih doqc. Mbuo haih longc mv kang nor, mbuox yie duqv nyei, yie mbuox ninh mbuo gorn tengx order. Jiex mingh nor nduov, mv zungv la'kuqv nduov daaih jienv naaiv leiz-baaix oc, nduov, yie mangc longx deix gaax. 12 hlaax saeng-15 hnoi mingh zoux leiz-baaix yiem Gauv Linh nyei biauv, 1 โมง oc. Mbuo lauh haic mv zoux leiz-baaix aqv. Mbuo linh zipv leiz-baaix nor, mbuo yietc zungv mingh wuov juangc jienv zoux leiz-baaix yiem linh nyei biauv maah. 1 โมง aqv, jiez gorn aqv. Mbuo ganh dorh nzung wuov ndortv zuqc haaix dauh oc. Gorngv waac ninh ganh gorngv i joux. Mbuo dorh nzung aqv. Jiex mingh oc, mangc gaax, วันที่ 13 hnoi haaix dauh oix bieqc mingh mangc jiem hinv mbuo nor, bieqc wuov mbuo nyei nzumh fai la'haaix wuov, mbuo nyei jiem hinv mbuo mangc wuov, mangc dienx taaih yaac buatc, mangc wuov mbuo nyei nzumh yaac buatc nyei. Jiem hinv mbuo jiex zipv wuov jiex wuov, 13 wuov hnoi duqv buatc. Ok, haaix jaax maaih deix nor, aav dangh gamh nziex mv gorngv nor wuov, nzeix tiuv deix baav haaix nyungc la'haaix wuov, mbuo nyanc hnaangx nyei ziangh hoc la'haaix. Deix nor, caux maaih dieh norm, dieh norm mbuo daaih gorngv mbuox mbuo zungv hiuv. Mv baac mv dungx la'kuqv mbuox nyei, mbuox mbuo nyei a'nziaauc doic, Janx yaac duqv, Mienh yaac duqv. Ndau Janx jiu-baang nyei mv gaengh hiuv duqv โมง dingc nyei gamh nziex mv gorngv, yie daaih mv gaengh mbuox. Hnamv daaih coqv horh dingc lorqc, mv baac mv gaengh mbuox. Yie mv maengx oc. Yie oix mbuox mbuo mienh muoz se mv gunv gox lunx haaix dauh mbuo yaac mv dengv mengh mv dengv fingx aqv. Taux hnoi yietc zungv haih daaih duqv, daaih duqv muonz se mingh fuqv hei wuov, mingh mv duqv deix diuc hnoi daaih ndau nziaauc, ndau nyanc hnaangx. Hnangv nor oc, mbuo ganh nyei zipv, mbuo ganh nyei Yesu, mbuo nyei Yesu, mbuo nyei Ziouv cuotv seix mbuo daaih jorm daaih houc. Wuov hnoi naaic gorngv taux da'nyeic hnoi leiz-baaix, leiz-baaix wuov hnoi fai wuov zorng mienh, m'sieqv dorn zorng mienh ga'naaiv wuov, leiz-baaix hnoi oc. Ok. Mv zungv la'kuqv hnangv yie loc jangx zuqc dauh fin-saeng ninh gorngv, mbuo mienh naaic maaiz ga'naaiv daaih, maaiz mbuo Iu-Mienh zorng zuqv daaih liouh. Mbuo taux hnoi mbuo daaih longx nyei, lorz maaih nzunc longx hnangv. Mbuo m'jangc dorn yaac duqv nyei lorqc. Yie ganh mangc jienh, yie ganh yaac zuqv jienv mienh ga'naaiv daaih yaac longx nyei. Naaiv se leiz-baaix wuov, Christmas wuov hnoi oc, yie gorngv norm hnoi naaiv se. Nor nor ih hnoi mbuo deix hlaax, mbuo ziouc hoqc hiuv Yesu oc. Deix hlaax yaac mv haih dingh. Mv baac mv zeiz COVID oc, mv zeiz gamh nziex. Hnopv dangh jiex mingh nor duqv mi'aqv. Mv baac mv zeiz COVID oc. Yie naaiv daaih ziangh ziouc yie mbuo muoz maiv daaih, ninh daaih korv daaih gorngv, meih butv COVID nor mv dungx daaih. Yie gorngv yie hnopv nyei mv baac mv zeiz COVID daaih duqv nyei. Ninh gorngv hnangv nor daaih maah. Yie dorng ndau wuov nor, yie baac hnopv nyei mv baac yie gorngv mbuox mv zeiz COVID. Yie ganh maaih norm baengc nor gox daaih nor, hnangv naaiv อากาศ hnangv zanc mbuo nor, hnopv maiv dingh. Mv baac njapc qangx hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo gorngv taux nuqv taux maiv maaih kuv doic hnangv Yesu. Mbuo hnamv taux naaiv oc, jang wuov suangx nor gorngv taux deix bun mbuo yaac gorngv ndaangc deix. Ih zanc yie aengx gorngv taux bun mbuo hnamv taux gorngv mbuo maaih kuv doic hnangv Yesu nyei fai? Mbuo nor naaic oc. Za'gengh nor mbuo gorngv hnangv nor nor, mbuo maiv maaih kuv doic hnangv haaix dauh hnangv Yesu lorqc, haih daaih daic weic mbuo. Mbuo zoux mbuo nyei gorx, mbuo nyei gorx, mbuo nyei youz, mbuo nyei dorc, mbuo nyei muoc, mbuo zungv hnamv haic ninh nor, mv baac mbuo corc maaih mbu'ndongx corc maaih nqaeqv nyei. Mv baac mbuo Yesu caux mbuo naaic maiv maaih hnyouv nqaeqv. Ninh hnamv mbuo, ninh daic weic mbuo. Ih hnoi nyei hoc dauh hnangv nor, ih hnoi mbuo longc hoc dauh gorngv longc wuov Yo^han Sou 15 zaang 13 yiemc. Mbuo mangc oc, Yo^han Sou 15 zaang 13 yiemc, mbuo doqc wuov zuqc gaanv jienv deix, mv dorngx. 13 yiemc ninh gorngv, maiv maaih haaix dauh haih hnangv hnamv ninh nyei gorx-youz gauh camv, gauh camv jiex naaiv. Mbuo mangc diqv dien longx hnamv. Mienh, se mienh weic ninh nyei, fai ninh nyei gorx-youz siev ninh nyei maengc daic, se Yesu. Mbuo gorngv bieqc hnyouv gorngv, mbuo mangc i joux aac, maiv maaih haaix dauh hnamv ninh nyei gorx-youz ndongc naaiv, haih siev weic ninh nyei gorx-youz siev maengc daic weic ih hnoi maaih jiu-baang, weic jiu-baang yie cingx daaih siev maengc daic. Yesu yaac gorngv caux norm dorngx, yie daaih mv zeiz lorz mengh dauh mengh hoc. Yie daaih yaac mv zeiz haih lorz haaix dauh ceng yie. Yie daaih weic yie nyei Die paaiv yie daaih siev yie nyei maengc weic jiu-baang. Ih hnoi mbuo njorqc njorqc naaiv se weic Yesu. Mbuo hnamv aac, mv weic Yesu, mv maaih Yesu mienh ninh mbuo mv oix daaih naaiv ni. Mbuo daaih njorqc njorqc naaiv se weic Yesu, weic mbuo sienx Yesu, weic Yesu. Mbuo buatc daauh norm se ninh daic weic mbuo. Mbuo ih hnoi mbuo mv gorngv taux Yesu daic nyei jauv, mv baac mbuo gorngv taux ninh siev maengc weic mbuo, se gorngv taux ninh daic weic mbuo liuz aeqv, sienx ninh nyei mienh. Mbuo hnamv haaix dauh nor hnamv nyei. Mbuo nyei dorc, mbuo nyei youz, mbuo nyei gorx-youz, mbuo yaac hnamv nyei. Dangh ga'ndiev mbuo buatc nor, mv baac siangx oix zuqc siev maengc dauh nor, yie mv daaih maaih nyei mv bei mv hiuv hnangv. Mv nziex mv maaih mv hiuv. Mv baac yie hnamv daaih maaih nduqc dauh, maaih nduqc dauh maa hnangv. Gorngv ninh yungz gu'nguaaz mv cuotv, ninh siangx oix zuqc daic nor, ninh laengz bun ninh dorn nangh fai ninh daic, ninh maa oix zuqc dingc. Naaiv se gorngv taux seix zaangc maaih nyei. Maaih mienh nduov wuov, ninh mbuo lungh jangv daaih, maaih mienh yungz gu'nguaaz mv cuotv. Ninh gorngv, yie, janx morz gorngv, meih nyei dorn nangh nor meih daic, meih daic nor meih nyei dorn nangh meih oix longc haaix nyungc? Ninh maa gorngv nduqc joux gorngv, yie laengz daic bun nyei dorn nangh. Yesu gorngv, yie laengz daic bun jiu-baang nangh, bun jiu-baang dongh sienx yie wuov deix wuov nangh, duqv maengc ziangh. Maaih diuh gouv nor hnangv naaiv. Wuov dauh m'zing maengh wuov bung mbiaauc biaav patv jienv mingh wuov. Mbuo buatc naaiv bung janx oc, ninh patv jienv biaav mingh, ndau-komv buangh zuqc haaix nyungc hnangv nor, ninh hiuv duqv ndau-kamx haaix nyungc. Maaih dauh m'zing njang nyei wuov bung daaih, i dauh mangc jienv Taux mbu'ndongx aqv, dongh m'zing njang dauh gorngv, Aa, naaiv norm ndau-kuotv ndau-kamx. Se gorngv dauh m'zing maengh mienh, ninh patv ninh biaav nor, dangh taux naaic nor ninh corc ndortv aqv. Ninh mv fungc zoux nor, ninh gaanv jienv tiux mingh taux ninh, zorqv ninh ganh mbiaa jienv naaic norm kuotv, kuotv gu'nguaaic aqv, bun wuov dauh m'zing maengh mienh taux patv jienv biaav, yangh jienv jauv jiex gu'nguaaic mingh. Mbuo Yesu daic weic mbuo naaic, daaih weic mbuo naaic hnangv nor. Mbuo ganh mv hiuv duqv oix zuqc daic, mbuo ganh mv hiuv duqv zuqc ndortv deic nyuoqc, mbuo ganh mv hiuv duqv mbuo ganh zuqc kouv, mv baac Yesu daaih daic weic mbuo. Yesu daaih zoux m'dauh youz, mbaapv jienv wuov ndau-kuotv bun wuov dauh m'zing maengh mienh jiex. Mbuo yietc zungv m'zing maengh mv hiuv duqv mbuo ganh ndortv, mv hiuv duqv mbuo ganh daic, hiuv duqv mbuo ganh oix zuqc ndortv kuotv, mv baac maaih dauh gorngv naaic ninh ndortv nor daic aqv, mv haih bun ninh ndortv mv duqv. Liuz ninh ganh oix zuqc mbaapv njiec norm kuotv gu'nguaaic mingh bun wuov dauh m'zing maengh mienh jiex daaih. Mbuo laengz zingh gau mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo liemh mv hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc daic. Mbuo liemh mv hiuv duqv mbuo oix zuqc ndortv. Mv baac Tin-Hungh bun buatc mbuo zuqc ndortv aqv. Tin-Hungh buatc mbuo mangc jienv ndortv naaic daic aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv ndortv deic nyuoqc. Mbuo baamh mienh mv haih mingh mv taux tin-dorngh, daav loz za'eix, jaax tei jaax yaac ndortv hnangv orqc. Zoux haaix nyungc mienv ndongc haaix hlo, zoux haaix nyungc fangx ndongc haaix hlo, mingh mv taux tin-dorngh. Cuotv liuz oix zuqc maaih dauh daaih jaax tei, maaih dauh daaih zoux tei, maaih dauh daaih dimc naaic ndau-kuotv bun mbuo duqv jiex naaic mingh. Mbuo laengz zingh haic mbuo Tin-Hungh. Ih hnoi gorngv nor, gorngv naaic zungv gaux loh, mv baac mbuo caangv deix dien, gaanv deix dien. Mbuo hnamv taux da'yietv norm mbuo se hnamv taux naaic, maiv haaix dauh daaih daic weic mbuo, se Yesu daic weic mbuo hnangv. Mbuo daaih jiu-baang daaih leiz-baaix naaiv, mbuo gorngv mienh aapv mbuo fai mv zeiz, mbuo ganh oix daaih. Mangc mv duqv taux hnoi mbuo ganh oix mingh zuqc buoqc zaangc ceng weic zuqc ninh daic weic mbuo. Mbuo ganh daaih taux, ninh mbuo haih dorh, ninh mbuo dorh nzung dorh mbuo baaux liuz mbuo muangx Ging-Sou, mv baac mbuo yaac maaih diuc hnyouv gorngv, Yie gengh laengz zingh haic meih. Meih daaih weic yie mbuo. Ih zanc naaiv meih mv norm hoc meih oix yiem daux gaux laengz zingh Tin-Hungh yaac duqv nyei. Yie gorngv jienv naaiv. Naaiv mbuo saauv yaac saauv mv zienx, saauv mv hingh. Yesu daic weic mbuo, zoux nyungc weic mbuo. Dinh norm leiz-baaix mbuo aengx gorngv taux Yesu siouc kouv weic mbuo. Mv norm naaiv se Yesu nyei hlaax oc, Yesu cuotv seix nyei hlaax, bun mbuo gorngv Yesu nyei jauv. Mbuo buatc mi'aqv liuz da'nyeic norm mbuo gorngv taux mienh caux doic, mienh nyei doic. Mbuo baamh mienh maaih doic camv nyei se buatc nor maah, mbuo buatc taux Cong-Mengh Waac Sou 13 zaang 20 yiemc gorngv, Haaix dauh caux cong-mengh mienh juangc jauv yangh ziouc benx cong-mengh mienh, mv baac caux mienh hngongx mienh zoux doic, wuov dauh ziouc oix zuqc kouv aqv. Mbuo maaih lorqc, baamh gen maaih doic camv nyei lorqc. Mbuo baamh gen maaih ziex nyungc doic, zoux gong doic maaih, mingh nziaauc doic, mingh haaix nyungc doic, maaih ziex nyungc doic, mv baac maaih i nyungc mienh. Meih caux zuqc kuv mienh nor, meih dih hnoi meih ziouc longx aqv, kuv aqv, ziangh horngh aqv. Meih caux zuqc mienh waaic mienh nor, dih hnoi meih yaac waaic mi'aqv. Mbuo zungv buatc nyei nor maah, mbuo mv zuqc gorngv ndongc haaix muonc. Hiuv duqv nyei, ih zanc meih haiz meih longx nyei, meih haiz haaix nyungc meih yaac haiz sienx duqv longx horpc nyei, meih gunv caux douc haaix dauh dorh meih mingh pien wuov, meih gunv caux douc ninh maah. Meih gunv caux ninh muangx douc ninh maah, muangx ninh gorngv douc maah. Meih gunv caux ninh mingh douc maah, mingh camx maah. Meih nzuonx daaih meih gorngv waac yie muangx duqv hiuv aqv. Meih gorngv waac meih gan zuqc doic mv yaauc. Meih gan zuqc ziangh horngh mienh, yie hiuv duqv ziangh horngh mienh zoux haaix nyungc. Ziangh horngh mienh ndorm zinh nziouv hmuangx, ninh doqc sou oix zieqv nzaangc. Ninh mv hnangv ganh dauh fu'jueiv wuov, ninh haaix zanc yaac YouTube, haaix zanc yaac ninh nyei cell phone ตลอด aqv. Ih jaax hnoi nyei fu'jueiv naaic, maaih dauh die nor, Janx-Taiv lorqc, yie mangc, laaix ninh gu'nguaaz mangc gau YouTube ninh daix guangc. Ninh mv daav ganh nyungc za'eix, Yesu daix guangc ninh gu'nguaaz. YouTube maaih ziex nyungc doic. YouTube maaih longx maaih waaic nyei doic. Yie ganh zungv mv nangc sienx hnyouv. Se gorngv mbuo bieqc leiz-baaix dorngh mingh, yie gorngv doqc Ging-Sou, mbuo corc mangc jienv mbuo nyei YouTube, mangc jienv mbuo nyei phone nyienz fai doqc sou, yie maiv hiuv. Mv baac yie laaic ninh doqc sou, corc horh doqc sou hnangv. Mingh leiz-baaix dorngh zueiz jienv corc doqc sou hnangv. Ninh mv zoux waaic nyei jauv, ninh mv zatv ninh nyei mangc seix zaangc nyei jauv. Mbuo buatc oc, wuov, meih caux nyei doic naaic haaix dauh? I dauh. Longx wuov dauh meih duqv longx, waaic wuov dauh dih hnoi meih yaac daaih waaic. Mbuo seix zaangc naaiv daaih hiuv gorngv meih haiz meih henv nyei mv baac meih gunv caux douc dongh wuov dorh meih mingh zaaix wuov dauh maah, dih hnoi meih ndongc haaix henv maaih henv jiex wuov waaic jauv hungh hec nyei aqv. Zoux waaic jauv naaic hungh hec, zoux waaic doic naaic hungh hec. Zoux longx nyungc doic naaic se aqc nyei. Hnangv yie loc caux maaih ziex dauh doic nor, caux ninh ziex nzunc mv baac mv duqv kungx hinc mbuo longx nyei jauv bun ninh buatc. Mbuo mienh naaiv yaac, mbuo kuv doic nor mbuo liemh zeih buatc nor mbuo ziouc hinc mbuo nyei Tin-Hungh bun ninh, mbuo ziouc hnamv ninh lorqc. Zien nor horpc zuqc haaix nor mv baac mbuo, ninh mingh mv duqv. Mbuo zuqc caux douc lauh deix daaih, nduov, caux douc caux caamx ninh hinc mbuo nyei longx bun ninh. Daaux nzuonx mbuo hinc mbuo nyei longx nyei bun ninh buatc, mv zeiz ninh hinc mv benx nyei mbuo buatc. Hnangv nor. Yie gorngv naaiv jangx taux yie ganh, yie gaamv duqv gorngv naaiv, yie ganh daaih zinh ndaangc daaih hnangv nor. Ih wuov zanc yie buov in-mbiaanc nyei, buov in-ndongh, cing-jaa diex naaic guangv wuov. Ninh yiem wuov maengx ndiev dien, yiem gu'nguaaic nzangh, yiem ga'ndiev nzangh. Haaix zanc nyanc liuz hnaangx nor maaih zingh mouc leiz faaux ninh wuov mingh buov in-mbiaanc. Zoux hnyouv gaax yie ganh buov yaac beuv nyei yaac duqv nyei, mv baac oix zuqc faaux ninh wuov mingh caux ninh buov. Yie mangc naaiv mienh Ging-Sou gorngv joux waac gengh zuqc haic mbuo niaa. Hnangv meih ganh buov yaac duqv nyei, in-ndongh meih yaac maaih nyei, in-mbiaanc yaac dongh deix in-mbiaanc, zoux ga'naaiv oix zuqc daaih caux jienv ninh daaih buov duqv kuv. Naaiv se yie gorngv taux se mbuo zoux doic naaic, mbuo caux mienh longx mienh, mangc meih caux nyei doic hiuv aqv. Mangc gaax daaih lov caux hnyouv doic, ninh gorngv nyei waac naaic mangc ninh nyei doic hiuv aqv. Ninh doic mba'lae camv nor ninh daaih mba'lae, ninh doic mborqc camv ninh daaih mborqc, ninh doic mv camv nor ninh daaih mv aqv, gorngv ninh daaih mv. Ninh doic gorngv longx nyei ninh daaih gorngv longx. Mbuo mangc ninh nyei doic naaic daaih hiuv gorx. Yie mv haih la'kuqv wuov ceng domh nauz gorngv taux, wuov caux juv bueix duqv juv muoz wuov. Mbuo naaiv hiuv gorx daic, meih caux juv zoux doic naaic daaih juv muoz faaux meih aqv. Mv baac maaih dorh baanx mienh se ih jaax naaiv nduov fioux juv fioux duqv nzengc haic. Mv baac se fioux juv naaic kouv nyei. Orqc, mv baac yie mbuo daaux nqaang daaih meih caux haaix dauh doic naaic hiuv gorx. Meih zinh ndaangc mv hnangv nor, ih zanc hnangv nor. Mbuo buatc mbuo nyei cai-doix yaac fih hnangv nyei. Ninh maiv hieh hnyouv nor, ninh gorngv haaix nyungc yaac longx nyei. Gorngv ninh maaih hnyouv nor, haaix joux ninh dau ceix ciouv bun meih. Mbuo daaih hiuv gorx daic aqv. Da'nyeic kang se mbuo hiuv duqv mbuo caux haaix nyungc doic oc. Mbuo Yesu ndongc haaix longx caux mbuo? Mbuo mingh cuotv ndongc haaix longx caux mbuo? Mingh cuotv naaiv gorngv haaix nyungc kuv waac? Meih mingh henh dorngx, mingh ngaan, mingh ndau hopv diuv nquin nyei dorngx, meih zuotc haaix nyungc waac? Meih mingh ngaan nyei dorngx, mienh daaih gorngv ngaan nyei waac, zuotc ngaan nyei waac. Wuov dauh nzueic haic, wuov dauh nzueic haic. Naaic Yesu mienh mv horpc gorngv naaic, mv zuqc gorngv naaic. Meih nyei auv mv maaih, meih mv maaih auv. Meih gorngv dauh auv nzueic. Yesu mienh hnangv wuov dauh, wuov deix zunh gorngv, zunh mbuox gorngv, Yesu mienh yie buatc dauh auv nzueic nyei, gorngv duqv nyei, mv baac gorngv liuz nzunc hnangv meih mv duqv aengx mangc gan jienv mingh. Mangc gaax mingh bun cing gorngv meih oix ninh zeiz hnangv nor nyei. Zeiz nyei, haaix dauh seix zaangc daaih nzueic nyei. Yiem seix zaangc haaix dauh yaac oix, nduov, zorng-zuqv oix, nduov, fioux ganh. Yie la'sux, yie mbuo la'sux siouc, ninh caux yie mingh nzunc wuov, wuov qiex zunh doz. Wuov ndorm fioux nzaaux sin haic, ninh gorngv taux mbuo gox daaih mienh buatc mbuo a'maanc, mv baac mbuo fioux mbuo ganh kouv gorx. M'jangc m'sieqv ih zanc naaiv mbuo gorngv taux fioux buonv-sin jauv, mbuo fioux mbuo ganh kouv gorx. Mienh buatc mbuo mv nzueic lorqc, mbuo fioux mbuo ganh kouv gorx. Nzaaux liuz sin yaac zuqc joux normh, zoux naaiv zoux wuov, zoux kouv daic. Mienh naaiv buatc mbuo haaix jauv laauh zaav gau nor, mbuo ganh fioux mbuo ganh kouv haic. Kuv mienh naaic zoux haaix nyungc naaic? Ninh za'gengh zoux daaih bun ganh dauh duqv buatc, gorngv daaih bun ganh dauh kuh muangx nyei waac. Naaiv da'faam kang, muoz-doic laanh hnamv laanh. Mbuo muoz-doic maaih nyei mv baac mv hnangv Yesu. Mbuo mangc da'faam kang oc. Cong-Mengh Waac Sou 17 zaang 17 yiemc gorngv loz-gaeng doic zanc-zanc hnamv jaax. Hnamv jaax naaiv se mv joux waac naaiv mbuo mv bung mienh mv nangc gorngv, mv baac Janx-Taiv loz-mienh ninh mbuo gorngv nyei hnamv jaax. Muoz-doic cuotv seix weic laanh tengx laanh ndaam kouv naanc. Mbuo naaiv se minc zinh nyei jauv. Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nyei jauv yaac gorx-gorx mbuo nyei gorx mbuo nyei youz, mbuo gorngv taux mbuo nyei muoz maah. Maaih haaix nyungc yaac meih tengx yie tengx meih, maaih jorm maaih lorm nzoih tengx meih. Da'nyeic kang jiu-baang ni, mbuo benx gorx-youz nzengc mienh mv zeiz. Maaih haaix nyungc aengx meih tengx yie, yie tengx meih. Aeqv, mbuo jangx taux da'faam kang Yesu ni, Yesu mv duqv hnangv nor tengx mbuo fai? Yesu yaac tengx mbuo ziex baan ziex nyungc. Yesu yaac benx mbuo loz-gaeng doic, zanc-zanc hnamv jaax, zanc-zanc hnamv mbuo, hnamv mbuo ninh daic ziepc nzaangc jaax. Ninh wuov deix siouc kouv siouc naanc ni, ninh zoux naaic weic mbuo ih hnoi njorqc njorqc naaiv, bun mbuo ih hnoi duqv daaih zueiz jienv naaiv. Ninh jaauv mbuo nyei zeqv. Yie muangx wuov Christian Radio ninh gorngv, wuov deix Janx gorngv, Yesu daaih tengx mbuo jaauv mbuo nyei zeqv. Mbuo hnamv laaic zoux gorngv ih zanc mbuo longc nyaanh nyei zeqv nor, mv zeiz zuiz nyei zeqv. Mbuo nyei zuiz zeqv aqv, Yesu tengx mbuo jaauv mi'aqv. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv Yesu nyei hlaax bun mbuo hoqc taux Yesu hnamv mbuo nyei jauv. Gorx-youz yaac laanh hnamv laanh nyei lorqc, mv baac ninh hnamv gorx-youz nor maaih deix nor mbuo, meih bieqc biongc jiex daaih nor, yie bieqc biongc jiex mingh hnangv. Yesu mbuo mv biongc haaix nyungc bun ninh, mbuo mv hnengx haaix nyungc bun ninh, mv baac ninh hnamv mbuo, mbuo peix fuc fai? Mbuo nyei gorx-youz maaih haaix nyungc mbuo, ninh dorh daaih bun mbuo camv nor, mbuo mv jiex eix mbuo yaac mingh bun deix ninh, maaih haaix nyungc bun deix ninh. Mv baac Yesu mbuo mv bun haaix nyungc ninh, ninh baeqc baeqc hnamv mbuo. Gengh se Yesu nor en zingh za'gengh longx haic, gengh hnamv haic. Yie gorngv siepv deix bun mbuo yietc zungv bieqc hnyouv gorngv, mv maaih haaix dauh hnangv Yesu. Mbuo seix zaangc nor mbuo lorz mbuo nyei die, mbuo nyei fu'jueiv ndongc haaix longx mv baac mv maaih haaix dauh hnangv Yesu. Maaih nduqc dauh, yie jienv ninh fangx, maaih nduqc dauh lov, ninh die caa norm nyutc zeiv, ih zanc se liepc zeiv waaic oc. Aeqv, ninh die caa norm liepc zeiv, ninh gaatv norm bun ninh die. Ninh die ziangh taux ih zanc, i dorn diex cuotv daaih. Mbuo hnamv taux Yesu corc zoux jiex ndaangc aqv. Yesu mv zeiz mbuo mv maaih liepc zeiv gaux nor, ninh bun norm liepc zeiv mbuo. Se gorngv mbuo hnangv nor beiv yaac duqv nyei, Yesu hingh jiex zoux duqv nyungc-nyungc. Yesu yaac korv-lienh mbuo, hnamv mbuo. Mbuo hnamv taux naaiv, Yesu yaac gaatv ninh nyei liepc zeiv bun mbuo. Ninh yaac mv ginv jiex zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh zoux ki, zuqc mienh ding ziepc nzaangc jaax. Hnangv yie gorngv, maaih dauh nor mbuox yie gorngv, Yesu ding ziepc nzaangc jaax naaic, mbuo gorngv nyungc mienh gorngv tiuv ninh lui-houx, zorqv ninh lui-houx jaiv nzengc, mbuo buatc fangx oc. Zorqv ninh lui-houx jaiv nzengc, buatc zorqv deix suang huv daaih bun ninh ndongx torngv jienv hnangv. Mv baac ninh mbuo gorngv, ninh mbuo zungv oix zorqv Yesu mv zuqv lui-houx yietc nyungc, mbueix nyei dorngx yaac cuotv daaih. Ninh yaac oix zuqc diev. Weic haaix nyungc? Weic ih hnoi mbuo njorqc njorqc naaiv. Weic haaix dauh sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc. John 16, 14, 16, haaix dauh sienx kaux yie duqv yietc liuz nyei maengc. Zuqc mienh jaiv lui-houx, lamh mbueix dorngx yaac mv bingx. Dorh ninh mingh taux ga'lanv mbong, mienh ki nyei dorngx, mienh jiex jauv buatc nqaengc nyei dorngx. Maaih mienh gorngv doqc gorx, haih njoux ninh ganh nzuonx ga'naaiv mv biu njiec dauh. Mbuo haiz joux waac naaic haiz hnyouv mun gorx, haih njoux ninh ganh biu njiec daaih maah! Haih zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh, nyungc ninh yaac mv biu njiec naaiv bun mienh ding ninh, bun mienh mborqv ninh. Ih zanc mbuo longx hnamv, o, kaav bangc ninh zoux naaic weic mbuo, zoux naaic weic jiu-baang, bun dauh dauh haaix dauh daaih sienx kaux yie duqv yietc liuz nyei maengc, mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh gau Tin-Hungh, laengz zingh gau mbuo nyei Tin-Hungh, laengz zingh gau mbuo nyei Yesu. Da'feix kang, kuv loz-gaeng doic. Mbuo aengx mangc kang kuv loz-gaeng doic. Yie fih hnangv nyei gorngv yiem Cong-Mengh Sou 28 da'luoqc wuov, loz-gaeng doic bun, loz-gaeng doic bun meih zuqc mun se ziepc zuoqv nyei zoux, mv baac win-wangv zom hmien jiex ndaangc, jiex ndaangc zien nyei jauv. Mbuo bieqc hnyouv naaiv hnangv. Loz-gaeng doic haaix zanc yaac zoux longx bun mbuo hnangv. Yesu yaac zoux longx bun mbuo, mv baac maaih mienh gorngv ninh hnyouv, hnyouv mv benx nyei mienh, gorngv ninh, yie hnamv haic meih, yie jangx haic meih, yie korv-lienh haic meih, mv baac ninh zom hmien aac, zom ninh zoux, zoux beih hnangv, mv zeiz zoux hnyouv. Win-wangv zom hmien se zoux jiex ndaangc ninh oix nyei jauv. Mv baac mbuo mv hiuv ga'naaiv zoux naaic ninh zoux longx nor, ninh buatc naaic, mbuo hiuv mienh nor hiuv duqv ninh zoux nor zoux ciouv hnangv. Win-wangv naaic ninh zom mbuo naaic ninh zoux doqc, kuv nziaauc doic naaic zoux longx. Mbuo Yesu njoux mbuo, mbuo nyei Yesu cuotv seix daaih sueih mienh zoux doqc ninh, se Yesu. Ih hnoi mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo jangx mbuo gorngv da'feix mi'aqv, mv zuqc gorngv taux da'hmz lamh ziangx, yie mv oix mingh ndaauv, mingh ndaauv ziouc muangx mienh kouv haic. Maaih camv gorx lorqc, mv baac mbuo mv gorngv camv. Mbuo mingh da'hmz kang, kuv mienh caux mienh waaic mienh. Baulo fin-saeng gorngv jienv, jangx mbuo gorngv mi'aqv, mv baac mv kang yaac fih hnangv nyei gan Baulo fin-saeng gorngv, maiv dungx bun mienh nduov kuv mienh caux mienh waaic mienh zoux doic. Kuv mienh ziouc waaic mi'aqv. Naaiv se mbuo aengx gorngv nzunc, weic hnyouv Baulo fin-saeng gorngv naaiv, weic jiu-baang maaih mienh muangx mienh nduov. O, maaih naaic guai haic, maaih naaic zien leiz haic, maaih naaic hoqc hlang haic. Yie gorngv hnyouv meih muangx, mienh camv, jiu-baang hiaangx naaic maaih ziex nyungc mienh. Jiu-baang hiaangx mbuo, mbuo nyei jiu-baang ndongc naaiv mbuo zungv gorngv hiaangx aqv, aengx maaih ziex nyungc mienh. Maaih mienh gorngv longx, maaih mienh gorngv waaic. Hnangv yie loc gorngv mbuox mbuo zoux gong doic wuov. Se gorngv meih jiu-baang maaih 100 laanh mienh, maaih i laanh mienh kungx ki meih, mangc meih zoux dorngc nyei jauv hnangv, nyungc deix 98 dauh ni, ninh mbuo longx ni. Meih mv mangc, meih laanh naaic butv qiex. Meih mv muangx wuov deix, aav lamh taux ziangh baeqv aqv, deix i dauh hnangv ki meih gorngv meih naaic, meih mv mangc ninh mbuo aqv. Meih caux hnyouv doic, meih caux daanh mienh nyei mienh fai meih caux ceng mienh nyei mienh? Meih caux daanh mienh nyei mienh, dinh hnoi mienh daaih daanh, meih daaih zuotc daanh nyei jauv, mueic jieqv nyei jauv. Mienh fu'jueiv doqc sou, doqc ziangx sou nzaanx horqc, mingh mv duqv go lorqc, mingh daanh mienh aqv. Corc mv tengx jienv mienh a'hneiv. Naaiv se mbuo loz-hnoi fingx-fingx, haaix dauh hoqc duqv guai, hoqc duqv ziangh horngh, zoux duqv ziangh horngh, zoux duqv longx, ninh gorngv ninh kie, dauh naaic maiv hiuv maaih mueiz lorqc. Ninh kie dauh. Mv baac ih jaax hnoi mienh hiuv duqv ceng mienh, mienh zoux duqv longx mbuo aengx orn mienh hnyouv qaqv. Meih caux mienh waaic mienh zoux doic mienh waaic mienh nyei waac nor, ninh daaih gorngv mv benx nyei waac. Yie hiuv gorx mbuo yaac mv zeiz gorngv mienh mbuox yiem naaiv nyei ziangh hoc, yiem seix zaangc, maaih mienh ga'sie se ninh caux mbuo, mbuo caux ninh zoux doic, mv haiz ninh gorngv jiex kuv waac. Yesu mienh naaiv, mv baac maaih mienh mbuo caux ninh zoux doic, kungx haiz ninh gorngv kuv waac hnangv. Yie loc gorngv, wuov ndau mbuo za'gengh nyei mienh aah, yie buatc dauh, ninh faaux dieh nyanc hnaangx laengz zingh ninh auv, mv gaengh bou hnaangx yie laengz zingh meih zouv laih hnaangx. Yie pei fuox nor maaih ganh nyei auv naaic, maaih hnangv nor zuqc laengz zingh aqv. Heuc ninh dorn mingh guangc la'fapv. Ninh dorn mv gaengh mingh mv baac ninh laengz zingh ndaangc mi'aqv. Yie hnamv, yie mbuo loz-hnoi mienh, yie mbuo mv baac mienh naaic, loz-hnoi mienh naaic, yie mv duqv guaih laengz zingh mbuo nyei auv, mbuo nyei fu'jueiv. Ih jaax mienh, ninh mbuo zieqv zien leiz, ninh hiuv duqv benx kuv mienh. Mbuo mangc joux waac maah. Mienh heuc mbuo zoux haaix nyungc mbuo mv gaengh zoux, mienh laengz zingh aqv. Mv fai mbuo zoux daaih mienh faaux dieh, bouh hnaangx bouh lai, yie laengz zingh meih oc, zouv oc. Mv nyungc mienh mbuo mangc naaic se kuv mienh. Baac mbuo buatc mienh waac mienh sekv nziex nyei. Yie ganh wuov, yietc norm อาทิตย์ maaih nzunc caux wuov deix fin-saeng doqc Ging-Sou mv baac yie gorngv mv duqv waac, gorngv waac mv mbiaangc daaih. Yie lungh ndorm koi daaih ninh mbuo gorngv laengz zingh waac, yie sekv-sekv wuov, yie haiz mv jiex eix deix. Yie weic zuqc yie sekv se mv zeiz yie nzorng ninh mbuo fai nouz ninh mbuo, mv baac yie gorngv waac yie haiz jienv nyei, mv nangc oix gorngv. Mv baac dangh ninh mbuo gorngv dangh se daaih mv fungc zoux, oix zuqc caux ninh mbuo gorngv daaih jienh daaih. Yie ganh se hnangv nor, ih zanc naaiv gox daaih waaic daaih, mv hnangv hnyouv hnangv nor, maaih deix jauv hnangv nor mv baac za'gengh mv ndongc naaic waaic lorqc, mv ndongc naaic ciouv lorqc. Orqc, ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se ndau wuov nzutv nor, ndau wuov yaac maaih Cong-Mengh Waac 23, 19 gorngv, Yie nyei dorn aah! Haaix dauh? Yie nyei dorn aah! Mbuo zoux Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv, mbuo mv haih gorngv mbuo mv zeiz dorn sieqv. Mbuo gox zeiz nyei lorqc, mbuo ong aqv. Yie nyei dorn aah! Meih oix zuqc muangx, muangx yaac oix zuqc maaih cong-mengh. Mv dauh die gorngv oix zuqc muangx, da'nyeic joux oix zuqc maaih cong-mengh. Aengx bun meih nyei hnyouv mingh wuov diuh jauv. Ih hnoi mbuo gorngv camv nyei mv baac ih hnoi mbuo oix mingh haaix diuh jauv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh fai? Mbuo daaih laengz zingh Tin-Hungh fai? Leiz-baaix hnoi mbuo mv yiem naaic yie mv gorngv oc. Mbuo mv kungx naaic yie mv gorngv oc. Yie gorngv taux mbuo, haaix dauh mv hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh, haaix dauh mv hiuv duqv laengz zingh Yesu, m'dauh se caux mienh waaic mienh zoux doic hnangv. Gorngv zaqc, yie gorngv mv joux se gorngv taux mbuo jiu-baang. Haaix dauh guai nyei ziangh horngh nyei mienh zoux nyungc ziangh horngh dorh leiz jauv mbuo buatc mengh mengh deix deix. Kuv mienh mingh haaix nzuonx daaih gorngv kuv waac. Mv benx nyei mienh mingh haaix nzuonx daaih gorngv mv benx nyei waac. Mbuo yaac buatc oc, yiem seix zaangc. Mbuo laengz zingh haic mbuo nyei Zaangc Diex, laengz zingh haic mbuo Yesu, ninh daaih weic mbuo. Maiv maaih haaix dauh gorx-youz ndongc naaiv longx aqv. Mbuo hnamv taux, se gorngv mbuo mv hnamv naaiv nor, mbuo mv hnamv taux mbuo yietc hnyangx naaic mbuo nyei, mbuo zaangc mienv mbuo yangh loz-leiz wuov, yietc hnyangx naaic ndo zoux duqv jiex nor, yietc hnyangx nzunc hnyangx nzunc oix zuqc ceu deic nyuoqc. Nzauh heix mbuo nyei lingh wuonh ndortv deic nyuoqc, oix zuqc ceu. Mv ceu nor nzauh heix aengx ndortv gauh go liuz nor, mbuo maiv haaix nyungc ceix fuqv mbuo. Mbuo nyei die mv sienx Yesu ndortv mingh, mv sienx Tin-Hungh ndortv mingh, mbuo zuqc ceu mbuo nyei die, ceu mbuo nyei maa, ceu mbuo muoz-doic, ceu deic nyuoqc. Mbuo, Yesu daaih maaiz mbuo mv zuqc ndortv norm deic nyuoqc. Mbuo gengh laengz zingh haic. Mbuo laengz zingh mbuo Yesu, laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor, daaih mienh muoz haiz jiex nyei mv baac maaih nzunc yiem wuov dauh mienh nyei biauv mangc Yesu naang, Yesu nyei movie. Mangc liuz mv dauh, ninh sienx, ih zanc haiz gorngv sienx Yesu mi'aqv. Ninh gorngv Yesu naaic mv henv oc. Mangc gaax, ninh henv nor deix janx-baeng zorqv ninh mingh ndoh jienv mborqv naaic, ninh zuqc heuc dauh daaih tengx ninh. Ninh hnangv nor, ninh mangc mingh bung ninh buatc nyei. Ninh buatc mingh bung hnangv, mv baac ninh mv buatc mbuo buatc wuov bung. Yesu zoux naaic se weic mbuo. Yesu diev kouv, hiaaux suonc, hor nor naaic se diev zoux weic mbuo sienx ninh nyei mienh. Yesu zuqc zorqv wuov Bide naaic, zorqv ninh nzuqc daaih paaiv daaih janx-zaqc nyei normh ndutv mingh. Yesu gorngv, Siou jiex meih nzuqc. Yie oix heuc nyei fin-mienh nor, 1100 dauh yietc nzunc zorqv nduov zoux muangv mingh yaac duqv nyei. Heuc dauh sai-gorx, Meih siou jiex nzuqc mv duqv zoux. Yie daaih daaih, daaih weic naaiv. Yie daaih naaic daaih zoux naaiv. Yie mv zeiz daaih zoux maux, yie mv zeiz daaih zoux henv, daaih zoux hingh. Yie daaih nyiemc suei. Yie daaih naaic hiaaux suonc. Yie mv zeiz haaix dauh ceng yie. Yie da'faanh yie duqv zoux liuz nyei gong hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mbuo mienh muoz nduov ih hnoi mbuo yietc zungv buatc mbuo nyei Yesu cuotv seix weic mbuo. Maiv haaix dauh gorx-youz ndongc naaiv, haaix dauh hnamv haic mv baac goux mbuo longx haic mv baac mv gorngv daic weic mbuo. Ninh maaih mbu'ziex nyaanh ninh zungv bun mbuo hiuv. Mbuo i muoz, meih haaix nor yie haaix nor nyei, mbuo zungv mv hiuv. Mv baac mbuo hiuv Yesu. Mbuo horpc zuqc hiuv Yesu. Dih norm leiz-baaix mbuo aengx hiuv. Naaiv 12 hlaax naaiv mbuo horpc zuqc hiuv Yesu. Laengz zingh oc. Laengz zingh mienh muoz, tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv daux gaux. Laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv aac, meih gengh mv maaih haaix nyungc nduov hnangv haaix nor gorngv aqv. Kungx gorngv laengz zingh nduqc joux hnangv. Laengz zingh meih nyei en. Meih buatc yie mbuo baamh mienh maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh nyau dorngx. Daav za'eix yie mbuo ganh jaax jiu jiu wuov ngaanc yaac mv duqv. Meih daaih daic weic yie mbuo, haaix dauh yangh meih jiex nor, duqv jiu wuov ngaanc baengh orn nyei dorngx. Yie mbuo laengz zingh haic meih. Tov bun Ziouv zipv njang-laangc. Yie mbuo ih hnoi daaih naaiv yietc zungv bun meih duqv taaih, yietc zungv bun meih duqv zoux Ziouv, bun meih duqv njang-laangc hingh jiex oc. Tov Ziouv ceix fuqv dauh jiu-baang doic. Ceng Ziouv yiem Yesu nyei mbuox. Aamen.